Professor Plum. Reverend Uaine. Miss Scarlett. Miss Geal. Miss Peacock. Colonel Mustard. Colonel Ketchup. Chaidh Carys a lorg ann an canteen an-dè marbh. Tha sinn ag iarraidh freagairtean an-dràsta! Miss Scarlett, a bheil thu ceart gu leòr? Ach nach robh thusa is Carys deagh charaidean? Bha. Ach bha sibhse ag argamaid mu dheidhinn Colonel Mustard. Oh. Cuin a robh thu a' faicinn Carys mu dheireadh? Dè, ach bha sinn ag argamaid mu dheidhinn balach. Cò? Colonel Mustard. Tha mise ag iarraidh a bhith le Colonel Mustard. Tha Colonel Mustard còmhla riumsa. Ach is toil leamsa e. Colonel Mustard, bha thusa a' dol a-mach le Miss Scarlett, ceart? Ceart. Ach fhuair i pòg bho Carys. Dè tha thu ag ràdh? Dè mu bhràthair rud mar sin? Chan eil mi a' cluich airson sin. Seall, dè tha aon trì siud? Trì. Trì, seall, trì. Dè tha mi a' ciallachadh? Fhuair sinn lorg air seo, taobh a-muigh a' chlas dràma. Càit an robh thu aig deireadh an latha-sgoile an-diugh? Bha mi còmhla ri Miss Geal anns an taigh-bheag. Càit an robh thu às dèidh sgoil an-diugh? Ò, bha mi san taigh-bheag le Miss Peacock. Ach chunnaic mi Rev Uaine a' dol seachad dhan canteen. Ceart, Rev Uaine. Thuirt Miss Geal gun do chunnaic i thu sa chanteen. Cha robh mi, bha mi anns an dràma le Peacock agus Miss Geal. Dè a bhith airson greis aig mu 4 uairean? Tha thusa air a bhith gu math slàbhach nuair a tha seo a' dol air adhart. A bheil fhios agad dè thachras ri Carys? Fhuair sinn freagairtean. Chaidh Carys a bhrist anns an canteen an-diugh. Fhuair sinn botal. Tapadh leibh, Colonel Ketchup. Cleachd iad am botal seo airson a chur a bhrist air Carys. Ach cò rinn e? Rinn Miss Peacock agus Mrs Geal e. Carson? A bheil thu cinnteach? Tha sinn cinnteach. Ciamar? Fhad 's a bha sibh ann an dràma, dh'fhàg sibh an clas. Agus mharbhaich sibh Carys anns a' chanteen leis a' bhotal seo.